Hai gua uangan gini halo semuanya selamaalaiku warahmatullah wabarakatuh jumpa lagi dengan saya mintamah Tewi Saudi Arab asli Pakde cewa hari ini aku mau mereview ma di oleh-olehnya si majikan dari al-bahaya dari kampung dari yang aku tempatin dulu sama nenek sama kakak uh, hai sahabat semua yang baik hati semoga kalian tetap dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala amin amin ya rabbal alamin hai sahabat semua yang bergabung di channel pertama tentang Saudi Arabia jangan lupa tinggalkan sejak dengan cara like, comment, dan subscribe Terima kasih Ayo simak terus video ini sampai selesai uh, mereview buah-buahan lanjut membuatkan sarapan buat sintaga Ayo simak terus video ini sampai selesai insyaallah Allah, kita buah-buahan yang didapatkan majikan dari al Masya Allah, ada berapa kardus ini? Kok oh, enggak dijual ya? Yuk, insyaallah Allah, ini mau aku makan nanti. Kalau selesai, ngapain si kakak ya? Mau milih yang udah hitam-hitam gini manis dia ini. Insya Allah, kita berkala, buah apa ini? Ayo di Indonesia. tiga ini cuma setengah Empat. ini juga beda ya ini buah ini ini buah ini yang kecil kecil ini di Saudi Arabia harganya paling mahal yang paling kecil ini kardus kecil gitu mungkin seperempat kilo ya yang buah kecil gini namanya apa gitu aku lupa lah namanya lah Uh, rasanya buahnya tuh asam manis gitu aku paling seneng dari waktu dulu ya aku metik dari pohon gitu pokoknya di albahat tuh buah-buahan apa aja banyak ini masya Allah dapat segini ya masya Allah tabarakallah ini yang agak besar-besar juga ini yang kecil-kecil ini besar juga ini agak kecil buahnya yang kayak gini nih manis asam manis terus dapat telur kampung Masya Allah dua kardus juga ini semalam tuh aku udah tidur ya yang masukin ini uh, anaknya yang besar itu yang udah bujang yang kelas 3 SMA um, aku denger sih datangnya tapi dianya kalau aku udah tidur nggak mau bangunin aku setengah tiga coba datang tuh malam ini Masya Allah tebar Wow, masya Allah, Badal udah dikasihkan ya, saudara-saudaranya ini yang uh, nempatin yang di samping, yang di bawah juga. Tapi kok masih segini? Siapa yang makan? Enggak ada yang makan, buah coba di sini. Ayo, sekarang aku mau membuatkan sarapan kakek ya, seperti biasa roti sama susu. Karena buah Kasihan, ini si kakek nggak ada susu yang dari rumah sakit itu. Cuma ini sama roti. mau aku hangatin dulu ya. kasih sedikit madu ya madu, susu, terus roti kita warnya yang coklat ya, potong-potong. aku penyet-penyet gini ya biar dianya sampai enggak menggumpal gitu sampai kayak uh, makanan anak kecil serelak itu karena ini yang nyuruh makan kayak gini si dokternya mengikuti petunjuk dokter makan apa aja harus yang lembut harus di blender ini madunya masih nantang ini sendok buat makan enggak aku makanin sendok ini nanti kalau nyangkut ke giginya sakit dia karena giginya cuma yang atas yang bawah udah nggak ada giginya sekarang yang itu nggak ada sama sekali yang bawah ini di blender sih cepat ya tapi nggak harus lah nyala di blender melulu ini dalam bikin udah selesai mau aku suapin si kakek mau ambilin air dan cukup sekian dulu ya videoku ini aku mau imapin si kakak ya hehe cepet-cepetku semua yang baik hati kalau ada tutor kataku atau video-videoku yang kurang berkenan di hati cepet-cepetku aku minta maaf yang sebanyak-banyaknya cukup sekian dulu akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampai jumpa lagi di videoku yang akan datang lalika bye bye